ng Pilipinas. Tisuro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tanapsat iti si Bubukel nga Church of Christ, iti Borongatulag, ti religious program, iti lasod, iti sumamano nga minutos kakabsat, ipaimi kada kayo, digiti nasantuan, apagiso, awan surok awang kurang asasao, ni Apo Tiso Kristo. Dito nga programa ay tanapsat, nga ipapaimi kada kayo, dito kita may pay kada kayo, tapos titikas na kit at adupe digiti amaman nyo, may panggip ka digiti nasantuan asaso iti Apo. Kit kablawag ti tunggal may sagada kayo ay tanabsat kada kayo amin nga makitaktak to kanay na iti tunggal may sagada kami ket sapela kuma ipatpatuloy yu daytoy nga panag dengeg yu kakabsat kadigiti na santo na saso iti Apo. Katalakman dito ang gundaway nga kablawan ti tunggal may sagada kayo awan surok awang kurang kakabsat di kayo may naganan kada kayo amin nga agbibuya iti Facebook Live ti numutoy biyangin kastamit din kadigit agdengdengig iti dating radio station iti DCRL nga paningmatmatong ni Mr. Rod Sadjan ken kastamit ni technical control tayo ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Deti kakabsat programa ipapaymi kada kayo tapni ti kasta adadupe digiti mawan nyo may panggip kadigiti nasantuan nga saso iti Apo ketulite kakabsat iti agyaman kada kay amin awan surok awan kurang awan labas na teko namin handa kayo nga may naganan aming kakabsat nga magi-share ken kastamit din makitaktak no nay kada kami iti sumagmamano nga minutos ay tinakagabsat. Kita I would like to say thank you very much. Kita happy listening to all of you wherever you are in this part of the world and hopefully God bless us all my dear brothers and sisters. Ket iti deti ordogon daw kakabsat kahit kuman iti mangipaay iti may nga adal may panggibiti pagarian iti Dios. Idi labas nga Domingo kakabsat na adal tayo. No kasano di may parbing nga panagdaydayaw iti Apo. Kiti nga nakita tayo kakabsat nga masapol nga datayo nga agdaydayaw haanan iti may nga diso akas iti dana tulang nga laing Jerusalem idi kakabsat iti templo iti Jerusalem. Ngem kadigiti nga gundaway daytoy nga pagarian nga isutatta iti masapol nga pagtitipunan kadigiti so amin nga agdaydayaw tapno iti kasta ditoy nga daydayo di iti Apo kakabsat. Iti pagarian iti Dios no masarsarita ti may papaniti bagarian kakabsat. Adu digiti mamati at itudtudwen daytoy a termino isu ti lugar nga ayan iti Dios. Iti sabali nga bangir at damit digiti mamati at tutudwen daytoy adijay pagarian abanghunen to ti Apo inton agsubli ditoy daga. Agpadakadi apod no digitoy apatpatchen iti tunggal maysa ay tanagagabsat. Tapno maala tayo iti kinapudno may papan iti pagarian. Adalen tayo asianad no anya ti suro ti Biblia may papan itoy nga banag. Adda ti nga pagarian ay tinabsat ket ni pakpakunan. Tiya ay wenno pan nakabangon na. Manipot iti dana tulag kakabsat addan iti nangipadto. Babayan iti padto kakabsat dayti ket mabangon nga masaragan iti libro iti Daniel iti chapter 2 iti verse 44. Ket digital aldaw digitar ari ti Dios ti langit mamangon to iti maysa pagarian nga kaanuman dinto madadael ket ti panagturay na dinto met maited iti sabali nga ili. Ngem buraken nanto ket ibusen nanto amin digitoy a pagpagarian ket iso agtalineet to iti agnanayon. Maripar tayo kakabsat dayti nga padto. Manipod iti libro iti Daniel iti chapter 2 iti verse 44. Dito nga kuna nagabsat daytoy nga pagarian isuntulaeng iti mabati wennog talineet. Ket kadagiti so amin kakabsat nga pagarian nga da iti daytan to nga gundaway ore pe kadagiti nga gundaway kakabsat ket buraken to iti Apo ibusen nanto ida. Ket daytoy nga padto kakabsat impakaamomet ni Juan Bautista. Nga kuna met laing iti libro iti Matthew iti chapter 3 iti verse 2. Agbabawi kayo tati pagarian ti langit asidegen. Ditoy nga maripar tayo kakabsat dadi padto manipod iti libro iti Daniel nga impakaammo manen ni Juan Bautista manipod iti Matthew iti chapter 3 iti verse 2. So ditoy nga gundawi kakabsat dayti nga pagarian talaga nga mabangon ay tinakakabsat. Kit idin ta tiyempo na po sa Kristo. Dayti nga pagarian impakaamuna ay tinakakabsat. Wino ingkas kasaba ni Apo tayong sa Kristo.
Di kadi, iti libro iti Daniel na ipadto ay tinagagabsat nga addanto ti maysa nga pagarian nga agtelene edi tagnanayon. Ket dayta nga padto impakaamumet ni Juan Bautista nga kuna namit lang kagabsat agbabawi kayo tati pagarian ti langit asidegin. Ket deti nga pagarian inkas kasaba ni Apo Jesu-Kristo. Manipod iti Matthew iti chapter 4 iti verse 17. Nanipod idin rinugyan ni Jesus tinangas kasaba ket nagkuna. Agbabawi kayo tati pagarian ti langit asidegen. Ditoy ay tinagabsat idin ang rugi nga nangakas kasaba ni Apo Jesu-Kristo ingkas kasabanan may panggip dayti nga pagarian. Dayti nga pagarian ay tinagabsat kaano nga ta iti panakatungpal iti imbaga digitoy nga talo ay tinagabsat manhipod ken ni Daniel ni Juan Bautista ken ni Apo Jesu-Kristo. Dayti tatagagabsat iti maysa nga kanta iti importansya no kasano iti panakatungpal dayti nga pagarian ay tinagagabsat. Gapot ati pagarian no kuna ti pagarian kagabsat ket maysa teritoryo nga daag turay. Adda iti pagturayan iti dayta nga pagarian. Siya sino nga ta iti agbalin nga ari. Dayti nga pagarian ay tinagagabsat. Tisuro ti Biblia iti aring agturay awan sa bali no dini Apo tayo nga Jesu-Kristo. Naipakuuna babaen ken mamad tong Isaias. Nga kuta iti libro iti Isaias iti chapter 9 iti verse 6. Tanayanak ti maysa nga ubing kadatayo. Maysa nga anak alalaki iti naited kadatayo. Ket ti panangituray may parabaw to iti abaga na. Ket tinagan na magaladan to iti nakakaskas daaw. Mamagbaga man nakabali na Diyos, agnanayon nga Ama, prinsipe iti kapya. Daytoy ay tinapsat ket impadtumet ni Isaias nga tinto agturay dayti nga pagarian nga mabangon ketawan sa bali no dinapot si Kristo. Gaputa ditoy nga naigaladan digidjay nga banag ay tinakakabsat nga masapol nga kuna namit laeng managanan to iti nagaskas daaw mamagbaga man nakabali na Diyos agnanayon nga Ama prinsipe ti kapya. Digitoy ay tinapsat may iparbing. Digitoy nga banag ket masapol nga adda digiti characteristics iti agbalin nga turay iti daytoy nga pagarian ay tinakagabsat ken Kristo. Isu nga iti tunggal maysa kadatayo masapol met nga daytoy nga ni Mamat Isaias kakabsat ket inpadtuna ket pinaneknekan ni Jesus babaen ti panursuro na ken iti pannakabigbig na. Manipod iti Juan iti chapter 18 iti verse 37. Ditoy nga makita tayo nga kinuna nga rod ni Pilato ken kuana. No kasta nga rod ari ka simmungbat ni Jesus kunam nga ari at. Nayanakak gapu itoy ken gapu itoy imayag ditoy lubong tapno paneknekak ti pudno. Isuamin nga gapu iti pudno denggen na iti timek ko. Dito'y kakabsat impaneknek na Apo Kristo nga iso nga masapol nga magigbig diti panursuro na baitin nga iso iti ari. Gaputahan na imbaga nga ari kakabsat ngem iti ni Pilato kung na no kasta ari ka ket anya tin sungbat ni Jesus nakunamon. Di kadi dito'y nga gundawi kakabsat mangipakita nga dayti nga pagarian ket awan sa bali nga mangiulo no ti maysa nga ari nga iso ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Daytoy nga ba nagakasket kakabsat ket pinasingkedan da Apostol Pedro ken ni Apostol Pablo nga ni Kristo iso ti ari iti daytoy nga pagarian. Manipod iti umuna nga Timoteo iti chapter 6 iti verse 15. Isung inton aldaw na iparangarang to ti bendito ken may sa man nakabalin nga ari digiti ari ken Apo digiti apo. Daytoy ay tinagabsat imparangarang ken kastamiten impasingked da Apostol Pablo nga ni Apo Kristo ison ti agari daytoy nga pagarian. Nga ulitek kuna na iso nga inton aldaw na iparangarang ti bendito ken may sa nga Dios. May sa pannagabali nga ari digiti ari ken Apo digiti apo. Nga kunapay ni Apostol Pedro pasingkedan na nga ni Apo Kristo isunto ti ari daytoy nga pagarian. Nga kuna na met langit imuna nga Pedro iti chapter 3 iti verse 22. Isung idintong imuli sa dilangit adda iti makanawan ti Dios. Apay turayan da ken kuana digiti anghel ken digiti kinaturay
ken kadagiti pannakabalin. So, dito yung agundawa itinabsat magita tayo. Ken maripar tayo, mawatan tayo, nga daytoy ket pineneknekan, pinasingkedan, da Apostol Pablo, ken Apostol Pedro, nga daytoy nga pagarian, nga mabangon nga iso, nga impadto ni Daniel, ken impakaammo ni Juan Bautista, ken ingkaskasaba ni Apostol Kristo, itinto ari na kitawan sa bali, no din ni Jesus, ay na kakabsat, nga impanisingkedan, ni Apostol Pablo, ken Apostol Pedro. Itata, at daytoy nga pagarian ay tinagabsat maguna kadi nga naindagaan wenno nailangitan. Ti suro ti Biblia ay tinagagabsat daytoy nga pagarian ket saan nga naindagaan. Kaputa daytoy nga pagarian saan adaytoy lubong nga kuna dagiti dadduma ay tinagagabsat. Nga kuna na Apostol Juan manipud iti chapter 18 iti verse 36, simungbat ni Jesus ti pagariak san aditoy alubong. Tano ditoy alubong kuma ti pagariak, dagiti adipen ko makibakal da kuma, tapno sa anak amayawat kuma kadagiti Hudyo. Ngamita ti pagariak saan aditoy. Inggunam-gunam ni Apostol Kristo iti dating agundaway ay tinagabsat. Tanumampay, haampay nga nabangon dayti nga pagarian, idi tani Apostol Kristo adda pelang mga adal kadagiti adu nga tao iti dagundaway kagabsat. Ngem ipagpakaunanan nga ti pagariak kuna nagabsat haan nga dayti lubong. Tano kuma dayti nga lubong kuna na dito, dikiti adipen ko makibakal da kuma tapno sa anak maiyawat. So, idisakbay nga maiyawat ay nagagabsat. Isarsaritan ipaspasingkedanen ni Apostol Kristo nga dayti nga pagarian haan nga ditoy lubong. Dayti nga pagarian mabangon tong ay tinagagabsat. Gaputa, dayti nga pagarian. Isu daytoy iti pakaitipunan kadagiti suamin nga mamati. Gaputa kuna na meklaing, dayti nga pagarian nuhaan nga dayti lubong, saan nga rod amay ipay iti pisikal ay tinagagabsat. Nga dayti nga banag at dayti imbaga na Apostol Pablo ken isuro iti Biblia, iti Roma iti chapter 14 iti verse 17. Tati pagarian ti Dios saan nga isu ti panangan ken panaginom, no diket kinalintig ken talna ken rag-o iti Espiritu Santo. Imutektekan tayo kakapsat deti imbaga ken isuro ni Apostol Pablo. May panggep iti deti nga pagarian. No ti kuna ni Apostol Kristo haan nga deti nga lubong iti pagariak kuna nagakapsat. Sa rurungan ken pasingkedan ni Apostol Pablo manipud iti Roma nga kuna na ti pagarian ti Dios saan nga isu ti pandangan ken panaginom. Sit kadi haan nga rod nga maipaay iti pisikal deti nga pagarian ay tinagakapsat. Ngem deti nga pagarian na espiritual. Apay, gaputo ko na ni Apostol Kristo manipud iti Lucas iti chapter 17 iti verses 20 to 21. Ket idi inintuod digiti Fariseo ken kuana, no kaanunto tiya ay ti pagarian ti Dios. Sinungbatan na idaket kinunana, ti pagarian ti Dios saan to nga umay babaen ti panangpaliw a makita. Ket ididan tumet kun kuna, adtoy wenno adda ijay, ta adtoy ti pagarian ti Dios, adda iti unegyo. O, kitan tayo kakabsat. Deti kuna, na Apostol Kristo kakabsat, ididamdamagen da maipanggep deti nga pagarian, intun kaano, nga umay, kuna digiti Fariseo, ket anat insungbat, it ni Apostol Kristo kakabsat, haan, nga babaen ti panang paliiw, ang makita kuna na diti kakabsat. Ngayon ket ditoy nga maripar tayo nga dayto nga pagarian. Itinsungbat, iti Diyos kakabsat, adda iti unegyo. So, dayto nga banag ayatin nakakabsat, makitang iti tunggal may sagada tayo, masapol nga rod nga, adda kuma iti kaunggan iti puso tayo, adda kuma kada tayo, dayto nga pagarian. Kasi di adal tayo di na minsan ay tinagakabsat. Diyo ammo ayang, adda kayo ti templo iti Diyos, kunamit lang na Apostol Pablo ay tinagakabsat. Ket no datayo ti templo iti Dios, no adda ti nga agdaydayaw ay tinagakabsat, haanin nga iti templo iti Jerusalem. Ngem ket di masapol nga may itipon tayo deti nga pagarian, nga iso nga pagdaydayawan tayo. Iti espiritu ken kinapudno kasi di adal tayo di na minsan. Gaputa iti yaay wenno pan nakabangon na deti nga pagarian ay tinagakabsat, adda tattao a kinalangin ni Kristo a masaksyan da iti yaay iti pagarian.
nga kuna namit laing na Aposo Kristo manipot iti Marcos iti chapter 9 iti verse 1. Ket kinuna namit kadakwada, pudno kunak kada kayo, nga dadaduma kadagiti adda ditoy di dan tumatay, aging kay ti makita dati pagarian ti Dios nga umay agraman pan nakabalin na. Di kadi, dito nga gundaway ay tanagabsat maripartayo, kaya kastamit ng dati kinuna na Aposo Kristo, into niya ay pan nakabangon dati nga pagarian, nga kuna namit laing digito deti pagarian ti Dios kuna namit laing kakabsat mamahon to addan to digiti hampay nga mata di kadi iti deti nga gundawi kakabsat nga nganin nga mabangon deti nga pagarian daytoy kadadan maibuy kapan nakabalin akas insao ni Aposo Kristo kadigiti apostol na nga kunana iti aramid iti chapter 1 iti verse 8. Ngem umawat kayo ti pannagabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo, ket da kayo ti saksik sa Jerusalem, ken iti suami na Judea, Samaria, ken aging ga iti ungto iti daga. Dito'y kakabsat ken Kristo ipagpagunan ni Apo ti Kristo, nga kuna namit laing umawat kayo ti pannagabalin, nginton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Ibagbagan ni Apo Kristo kakabsat, nganganganin, mabangon, deti nga pagarian. Ket daytoy ay tanabsat natungpal iti insao ni Aposo Kristo iti aramid iti kapitulo 2. Nga gunana iti aramid chapter 2 iti verses 1 to 4. Ket di madama ti aldaw ti Pentecostes at dadaamin ang naornong iti may sa adiso. Ket iti pagdarikmat imay manipod langit iti may sa danarudor. Akas la pa nagpuyupoy tinapig sa uning angin. Ket pinunno na ti amin na balay ngayanda ngagtugtugaw. Ket nagparang kadakwada di kiti kasaladildilang apoy, anay bunong ket nagdiso iti tunggal may sa kadakwada. Ket nabno da amin ti Espiritu Santo, ket rinugyan dati nagsasao kadagiti sabsabali a pagsasao, akas inted ti Espiritu kadakwada a pagsasao. Dito yung agundawi kapsat maripar tayo ken makita tayo, nga digiti adda iti deta gundaway, nga ideal daw iti Pentecostes. Ket nagdaranudor kunana kiti may nagpuyup iti nabigsang angin ket pinunno di ita iti balay nagtutugaw ket adda kadakwada napnuanda kadigiti Espiritu Santo ay tinabsat ket tinugyan da iti nagsasaw iti kadigiti sabali a pagsasao adeti nga ba nagagabsat maripar tayo kadigiti gagayem iti sabali nga pamati kagabsat ano maminsan adeti ket na obserbar kagabsat laing ay idi tiyempo na kadigit nga gundaway nga awanak pa iti deti pamati ket ditoy ngagsao digid jay mangidaulo kakabsat iti di mawawatan tinukwan agabalbaliktad kakabsat deti di ka dadapeleng kadigit nga gundaway ay tinabsat deti ket saludsud laing ay tinagabsat ken Kristo ngem sigon ti suro ti Biblia ay tinagabsat deti ket napasamak laing iti namimpinsan nga kunana ideal daw iti Pentecostes awan meten iti mabasa iti nabsat nga dahiti nga banag nga naaramid iti alda ti Pentecostes ket maaramid pela kadagitoy. Di kadi dagiti nga banag diti ammo ay tinabsat no anyang espiritu iti adda kadagitoy nga kakabsat. Isu nga dahiti nga banag biyang iti Dios ay tinagkakabsat. Isu nga daytoy nga nakipaayan iti Espiritu Santo ket ideal daw laing iti Pentecostes ay tinapsat digidjay nga pagsasao ket dituyin nga ngangay mabangon daytoy nga pagarian. Ditoy nga enrugi iti panangas kasaba iti ebanghelyo iti naduma-duma a pagsasao beeten met laing kadigidi apostol ay tinapsat nga nikan iti Espiritu Santo kadidjay nga rinugyan da iti sabsabali nga pagsasao nga mabasa iti aramid iti chapter 2 iti verses 5 to 11. Kiti suda amin nagmalmalangada ken nagsidsid daaw da kung kunada apay digitoy nga agsasao saan da amin aya at taga Galilea ket amin na mangigmi at itunggal may sa kadakwada agsao iti sao ap nakayanakan mi at taga Parsia ken taga Media ken taga Elam ken dakham ngagnaed iti Mesopotamia ijay Judea ken ijay Cappadocia ije Punto, ken ije Asia, ije Phrygia, ken ije Pamphylia, ije Egipto, ken kadigiti disso ti Libya, nga iti dinna ti Sirin, ken digiti naggapu sa di Roma, digiti Hudyo, ken digiti simurot iti kinahudyo, digiti taga Creta, ken Arabia,
mangig mi idangag sa asao kadigiti sa umi, kadigiti nakakaskas daw nga aramid iti Dios. So, dagitoy ay tinapsat pamanikni. Nga dijay nga imbaga ni Apo Kristo iti dagagundaway ket nayalubog ken kastamit ten aramid iti aldaw iti Pentecostes ngisu daytoy nga naaramid ay tinapsat nga nakakaskas daw nginaramid ti Dios kadakwada kadigiti apostol. So, digiti nagdengi ken nagtulnog iti ebanghelyo ket nabauti saranda kakabsat ken Kristo. Nga kunami iti aramid iti chapter 2, iti verses 36 to 41. Amoy mga rod nga awan duado ti amin na balit Israel, aday ti Jesus nga inlansa iti krus. Inaramid ti Dios nga apo ken Kristo. Ket idinangheg dadigitoy na paladingitan ti puso daket kinunada kada Pedro ken kadigiti daddu mga apostol. Lalaki kakabsat anya ti aramiden mi. Ket ni Pedro kinuna na kadakwada, agbabawi kayo. Ken mabautisaran ti tunggal may sa kada kayo itinagan ni Kristo. Amay pa iti panakay kadikiti basbasulyo, ket awaten yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Digiti nga ro di mawat ti sa una, nabautisaranda, ket ni nahayon kadakwada iti dayding aldaw iti agdaluribo agararua. So, ditoy ay tinagabsat nga narugyan, naibangon iti iglesia. Wenno dahiti nga pagarian ay tinabsat. Dahitoy tinagtulnog ket nabautisaran ni salakanda ket intipon iti Apo idayjay iglesia. Wenno dahiti nga pagarian. Kaguna namet laing iti aramid iti chapter 2 iti verse 47. Ngintantan ogda ti Dios ket pinadayawan ida digiti amin na umili ket ti Apo inayon na idi kadakwadang inaldaw digiti na isalsalakan. So, dahiti nga iglesia, dahiti nga pagarian, anang itipunan ti Apo, iti panakabalin, kadigiti na isalakan, iso iti pagarian, ay tinabsat, ulite. Dahiti nga iglesia, anang itipunan ti Apo, kadigiti na isalakan, iso dahito iti pagarian. So, dahiti kakabsat, iti namungayan, nakapan nakabangon, iti pagarian, ngiso, iti iglesia, ay tinabsat. Nga kuna namit lang iti Colossus, iti chapter 1, iti verse 13, isu anang lukat kada tayo, iti panakabalin ti sipngi. Ket inya lahat yun na tayo iti pagarian, iti dungdungwen na nga anak. So, datayo ay tinabsat, nga nalukatan manhipot iti sipngi. Ket datayo nga nabautisaran nga intipon, iti uneg iti iglesia, ket dijay, nga inya lahat yun na tayo iti pagarian, di dungdungwen ng anak nga ni Apo Kristo. So dahil iti panakabangon iti pagarian, wenno ti iglesia, pangitipunan, pangyalatiwan ti Apo kadigiti aggapo iti sipnget, wenno kadigiti maisalakan, nga kalawlawag ay tinagabsat nga pamaniknik. Iti hadal kas nalawag isuro ti Biblia, at ipagarian ni pakpako na ti ay, wenno pan nakabangon na, babaen kada Daniel, impakaam mo ni Juan Bautista, kiting kaskasaba ni Apo Jesu Kristo. Aday ti pagarian ket saan anindagaan, nudiket na espirituan. Aday ti pagarian ket isumit laing iti iglesia, anabangon iti aldaw ti Pentecostes, apag titipunan ken pangyalatiwan ti Apo, kadagiti misalakan manipud sipnget, wenno iti basol. Nawan ket jeng iglesia pagarian, abinangon, ken pagturay ni Kristo, or na ibagam inawat mo ni Kristo, nga ari ken Apo iti biag mo, awan mamaay, dahiti nga banag ay tinapsat yun ibagam, nga kunam, nga dakan, nga inyawat mo, iti bagim, kina Apo sa Kristo, nawan ka iti dahiti nga pagarian, ay tinakagabsat. Iso nga, dahiti nga pagarian, ulitik ay tinagabsat. Dahito'y iti nang rugi ay tinabsat, ken kastamit nga itong galmay sa kadatayo, masapul kuma, nga may itipon tayo, iti dahiti nga pagarian. Gaputa dahiti nga pagarian, iso dahiti iti iglesia ni Apo Kristo. Iso nga binangon ni Apo tayo nga Hesu Kristo ay tinagagabsat. Iso nga sapela kuma ay tinagagabsat ken Kristo. At dati kuma, iti dahiti nga uneg, iti pagarian, gaputa dahitoy, iso iti pinili ni iti Diyos, ken kastameten, dahitoy iti kakaisuna nga pakisalakanan kadagiti su amin ay tinagagabsat ken Kristo. Isu nga ulite mi ay tinabsat ken Kristo. Dahiti nga pagarian ulite isumit laing dahiti nga iglesia nga kunamit laing na apostula ang Matyo
nga sinarita ni Apostol Kristo. Iti Matthew iti chapter 16 iti verse 18. Nga kunana ket siya kunakmetgen kasi ka Pedro ka. Ket iti diay ito yabato bangun ito ti iglesia. Ket digiti ruangan ti Hades saan danto nga agbalaygi ken kuana. Isu nga daytoy iti panangibagan ni Apostol Kristo ken apostol ken ni Pedro. Iti karina amang bangon iti iglesia ay tinagagapsat. Isu nga ulitek iti tunggal may sa kadatayo. Masapul nga at dati ko may tipong iti daytoy nga iglesia wenno pagarian ni Apostol Kristo. Kapud daytoy isulaing iti kangrunaan nga pagkayapunan kadigiti su amin ay tinabsat. Kapud adya ko na Apostol Kristo ay tinagabsat iti termino nga iglesia. Ditoy iti pakitipunan kadigiti su amin. Akas nalawag nga mabasa ken isuri ti Biblia iti panggep no hapay nga mangbangon ni Kristo iti iglesia. Imen ni Jesus at nurnungin na digiti mamati wenno an nagiti Dios. Inyarig ni Jesus ti bagina nga upa wenno tay manok iti nabsat. Kas maripar tayo digiti manok agapsat no dadigiti piyek na. Ijay nga sa lukuban na idagagapsat kas tamit ni Apostol Kristo. Imay tapno iti kas tamang bangon ni Apostol Kristo iti iglesia wenno deti nga pagarian. Nga kunan iti Matthew iti chapter 23 iti verse 37. O Jerusalem, Jerusalem, amang mamapatay kadigiti mamadto. Ken manghubor kadigiti maibuon ken ka. Namin ano akinayat ko nga urnungen kuma digiti anak mo. Akas iti maysa nga upa urnungen na digiti pek na iti sirok digiti payak na. Ket di ka kinayat. Mawatan ay tinapsat itinendak lang na panggip. Nuhapay nga imay. Kaputa ko na kinayat ko kunana itinapsat. Isu nga, dahil nga banag ay tinapsat kay Kristo ulite. Ni Apostol Kristo namangon iti pagarian ngis iti iglesia at iti kasta ditoy nga maitipon iti tunggal may sagadatayo ay tinagapsat. Gaputa ni Apostol Kristo kadigiti suhay minatao nuwen ken mabalin ket may isalakan ay tinapsat daytoy iti kangro na tarigagay ni Kristo ngagkaykaysa digiti mamati ken kuana. Nga kunan iti Juan iti chapter 17 iti verses 20 to 23. Ket sanlay nga digito iti dawdawatak no digiti mamati kanyak gapu iti sauda. Tapni suda amin agmaymaysada kuma akas met sika ama kanyak ket syakken ka. Tapno dadamet kuma kadata agmaymaysada kuma akas met kuma kadata ngagmaymaysa siya kadakwada ket sika kanyak. Tapno agmaymaysada nga awan pagkurangan na kuma. Ket tilubong maamuan na kumaasika, imbaon na, ket inayat mo ida, akasmet iti panangayat mo kanyak. Iso nga, deti nga ba nagabsat? Indaw dawatin na Jesus, sanlay nga digiti apostol, no digit uray, digiti so amin na mamati, iti sao, when iti ebanghelyo, ngeng kaskasabag digiti apostol, tapno agmaymaysada. Tapno may kaykaysada, mamati, ken Kristo, ken ti Ama. Nawatan ni Pablo dete panggip ken tarigagay ni Kristo ay tinagagapsat. Isong aging gana kadigiti nga gundawa. Digiti mga kasaba ay tinagagapsat. Iyad adalmi ito miso awan suro kawan kurang asuro-suro na Apostol Kristo. Tapno iti kasta datayo amin ket maitipon iti unig iti iglesia ay tinapsat. Iti iglesia wenno pagarian nga binangon ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Alam nga kakapsat mapamanin iti oras tayo. Ket sabelaw kuma. Iti sumarsaruno nga gundaway iti panagadal ka digiti na santo na saso iti Apo. At dagit umanin nga makipatakto ko na iti tunggal may sagada kami. Ket ulitek iti agyaman kada kayo amin kakapsat nga agbuybuy iti Facebook Live ti munuti biang ken kastamet ten digiti sharers ay tinagagapsat. Kadigdagding iti dating istasyon ni Apo Diyos ti kanguramang bendisyon ti tunggal may sagada tayo ay tinagagapsat. Itinagan ni Kapsat Dario Estabillo ken ni Kapsat Edgar Corpus ngisuda nga timon iti dating nga programa. Siyak tinangisan ti kadakwada kakapsat ti pagayam yo, ti kapsat yo, Medieval des Batangan manipod iti San Marcelino, Dingras Ilocos Norte. Mangibat-bati tinembag nga oras iti tunggal maysa kada kayo.
Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak